Koe tataki koe oi Ouau whanonga koe ia pā me e tataki ki taine princesi mo tolo mo mea mai i ata princesi Naspau ka mafoki Eliana pe mo ki na tolo fufuilupe o Lotu Polisi kau taine princesi Now, tataki e Ouau pā me, ka me he whalo Centenary i e pongpongini. Ia i whakai lawe i atu e kau nau dolo kau whakapureanga, nau hen ke kau whata, i e whamoni ke po kalama pongpongini. Mea whakeni, Tama Prince kalau ni, ka mafok ke Princess kalau ni, tumo to, ka mafok ke Snyder kalau. Lotang, ka mafok ke Hoeki, Felakepa. Mai Hoeki Fonua. Behind ni me kau polisi magna to le kau polisi malolo to kau Fakata'u Lotu o e pongpongini koe lolotongan foki oku taki mai taine princesi Naspau ka mafoki princess mata aho koe kau taine princesi Ouau koe ia pā me ke loto Falelotu Centenary ka maa kina tō rei kau lau tohi ka sabate koe Falelotu Centenary koe Lotu koe mei Nuku'alofa
Tola ya bito ai longai whanau lau te whasapate e Centenary me Nuku'alofa e hoan o kei whaokopea no whawhanonga mai ngai lau i pā me ko no teu ai katoanga ko i pongpongini me mamalu e Centenary Lotu me Nuku'alofa i te teu katoanga ko i pā me ma foki Lotu Fakata'u e Polisi Tonga i pongpongini Tome ke lahi tahine sayone. Pea hiki mawawa tahine Jerusalema. He koho tu iena ku mea maika te koe. Koe whaito tonu ia mo whaifa mo ui. Koe eiki o ku whaakātaki. Pea kune heka ki haasi. Ke tau lotu. E lau maari e maa oni. Haere mai o tufa ho kere si ke mau whonu ai. Te whakao lai ho wholwhola, te mautari ai mahu inga o sāpate pāme, te mau mo ui ai. Tari e mau hui a sisu Christ ko alo, ka ko mau wha mo ui. Amen. Koe wholawholahi me kamata ke tau ngāwe ki he pongpongini, kono whānge au hiwa ngofu mai ni mai hiwi. Whahiwa nima. Sisu ne ha ele mai, koe tui Isleli, ko heka ki haasi, hange ha palofisai. Si, hosana ki he eiki, e si leo he tamaiki. Au kau mai ki tua a, hiwa sāme mohihiki, tai mua ai kau tamaiki.
Whalesi pe na anau ita, tala kene taofia, mali pe ai eiki, i he hiva ai tamaiki. Osi. O kunekei tuku mai, koe nafa ai tamaiki. Ke nau ilo waweia, tuku hono kololia. Si, hosana ki he eiki. E si leo he tamaiki. Tau whai a himi whakamalo ko siu pilate. Oh
Kātake o mea hifo, ke tau whai e lotu ki he mau keresi. E si hoa koe mau tamai o kui he wani, koe o tua maafi mo e tae ngata. Aia whiona ko ke omi ak mau tolu, ke kamataanga o e ahoni. E malu ia i pe ki mau tolu aki ho maafi. Pea tuku mai ke o te mau tōki ha anga hala he ahoni. Pe oho ki hatu tāmaki. Ka ke taki tonu e mau ngāhi mea e ho pure, ke mau whai mau aipea e mea tonu ke kiha whiona, ke uhiko si su klaisi koho mau e ki e meni. Koe sāme o e Ouau Lotu Fakafeta'i e pongpongini. Sāme tolungo fulu mātaha, vesi hiwa ki hongo fulu māono. Kātaki ke taunga we aki pe ai whaunga anga maheni. Sāme tolu taha, vesi hiwa ki e taha ono. Pesi ononge au tau nima ki ononge au tau luono o e whakawa motua. Ofa mai eiki, he oki a te au ha whaingataa. Kua osi hoku mata i he hohaa. Pe he hoku loto mo hoku manawa. Koe mea
i hoko o whiri ko hoko ko e itaanga. Pea koe kawenga ki hoku kau no foanga. Pea ki hoku kau wheiloa ki ko e iriwhiaanga. Ka sio hataha ki a te au i e hala, pea hola. He neu whanaongo ki he mumuhu ai toko lahi. Ko e iriwhia na e takatakai. E nau pule aki i whakataha mai, na nau whakakaukau ke ave ku mo'ui. Ko hoku ngahi taimi o kuioni mā, hamusi au me ni mā hoku ngahi whiri, ma hoku kau whakatanga. Ke whaula mai o fofo ngai i hota mai o eiki, whamo ui au i o mesi. Amen. The first lesson comes from Isaiah chapter 50, verses 4 to 9. The sovereign Lord has given me a well-instructed tongue, to know the word that sustains the weary. He wakens me morning by morning, wakens my ear to listen like one being instructed. The sovereign Lord has opened my eyes. I have not been rebellious. I have not turned away. I offered my back to those who beat me, my cheeks to those who pulled out my beard. I did not hide my face from mocking and spitting. Because the sovereign Lord helps me, I will not be disgraced. Therefore, I have set my face like flint, and I know I will not be put to shame. He who vindicates me is near. Who then will bring charges against me? Let us face each other. Who is my accuser? Let him confront me. It is the sovereign Lord who helps me. Who will condemn me? They will all wear out like a garment. The moths will eat them up. The word of the Lord.
Ouau le soni e ngawe anga mau inga aho koini. Haia I he tohi a Paula koe apostolo. Ke kai Filipai. Ua e wahe. Te kamatalau ia pia mihono nima e vesi. Ihono hongo fulu mātaha. Aia haia pesi wangeau onongo fulu matolu o fua kawa fo. Aia okpehe hono lau. Io iate ki motolo e loto pehe. Aia na ia kalaisi sisu foki. Aia neango ene afio I heanga o otua. Anai kai tene lau ene tatau mo otua koe mea. Ki haki puke ki ai. Kai kehe. Nane whakamasiwe siwai ia. He ne tō aianga o e tamai o eki. Mo ene hoko I he tatau o e tangata. Ihe I loange
Haia te ia e toonga e tangata. Nane whakamula ia. Hene hoko koe whai talangu fua o au ki hene mate. Ka koe mate i he kolosi. Hono peia fok. Na e matuaki haki ia e he otoa. Mon whaki kia te ia hingoa oku maurunga i he hingoa kotoa pē. Koe hui, ke ilonga hatui ilangi, mō mamani, mō lolofonua, pe paluki, i huafa o siso. Pe ilonga ha elelo, pe whakamoni, koe eiki, asi sukalaisi. Mo o whakalangilangi ai o toa koe tamai. Kono ngata ngā ia. Le sone ono wae no lawa te toku ni komisiona Filipe Fita. Tau hoka tu ke hiwa whako ia. E ke kauifi, ka maa kau hiwa putu ngai polisi. Pea koe whai hiwa, e take atu ia, e pule polisi malunga at naisa tau moe peao. Koe hiwa, Walking with Heroes. Let the kings of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my soul. King of my heart,
Walking with Heroes. Tahoka toki leso non tolu, whakoi polisi Simon e Fifita. Fola e lau mi e gosperi. Kono tolu e leso di nga mamafa e pompongini. Hai e gosperi ne fai e luke. Hongo fulu mahiva o e wahe. Yung kamata lau pambi hono uo fulu mavalu. Hono whango fulu. Gosperi na e fai e luke. Tahahiva o e wahe. Kamata lau pambi he vesi hono ua walu o tuku ki hono whanoa. Esi te au hongo fulu o e fuakawa fo ou. Ai au beo no whakarea. Kaya ne whai e ngā hirea ko ia. Nā ne laka atu i honau au ko ne aluhake ki Jerusalemba. Kaya e whai o ne ofi ki petefesi mo petani ke mo unga o kui ko olive. Nā ne whekau ata hatoko ua e kau ako o ne pehe. More pe ki he virisi o kuhanga mai. Pehe o moa o atu te mo ilo haki i asi o kuno o taki ai. Ai ako te ekisi i hatangata e hekai. Pea mo vete ia o taki mai. Pea kai hataha tene whehu i atu ko e ha o mo vete ai. Pea mo rea o pehe o kuwhie mau ia e eiki. Pea o atu ai o mea na whekau o na ilo. Pea o hange ko ene mea ka teki na ua. Pea lolotonga e na vete ai ki i asi mo rea mai ai kakai na o anau tolu ia. Ko e ha o mo vete ai ki asi. Pea na pehe o kuwhie mau ia e eiki. Pea ne takia ki asi isu. Pea na ulaku hona ungahi pulu ki asi o nau whakaheka i asi isu. Pea e ne kamata mea atu. Na nau wharikiriki a hala aki hona ungahi pulu. Pea e ne whakaofiofi atu o ne whaike hifo i mo unga ko olive. Pea pā mawawa e fu whakataha katoa e kau ako. O nau viki ki hi otua. O nau leo lahi. Ki ngahi ngā au e whakaofo. O nau mamata ki ai o nau pehe. Hoto ofa ki he tui. O ku hoko mai i he huawhau e eiki. Ia i hamerino i langi. Moha koloria i langi tāo potu. Pea koe ni ihi o kau whāresi na ihe kakai. Na nau rea ka te ia. Tangata eiki. Lolomi ho kau ako. Ka katari e ia. One pehe. Talatu. Ka pau te nau whakalongo. E ki nau tolu. E kalakalanga. E ngahi maka. E tāpua ki mai e Sihova. E ngahi wholofola kotoa. O ngā ua mawha e pongpongini. Amen. Kole beke u whangatu he ngai Fakata'u kotoa pe ku whaao whaki pe me potu tabuni. Ka e puke ki whainga maari ko ni ke u whai haki tala noa mai tau whanau. Ko hika na e whakawhie pa ku hounga ka tiki tau tola si asi. E nau whakatata a sāpate pāmehe a honi. Ka ki muia, o puke whainga maari e ke whaiha whakamalo. Ki he kauhiwa maari e mo e kauhiwi maari e ai Polisi Tonga. Ne hanga o tataki aki ki tau tolu. I he ngāu e whalau maari o e pungpungini. Whamalo atu whahiwa. Whamalo atu kauhiwa. Malo atu apito ki he whaihiwa. Malo e whai tauhiwa. Whiunga be e tauhiwa. Te mo whukatoanga hosana na e whai ahoni. Katawa be ke o tuake ne whai tāpua ki motoro aki haiwi mo hakeresi tu hiko ngā ue. E whanau malo e tau mai bongbongin, malo ho mo lelei.
Koe ki tāno te whai ma mautolu. Koe ki tāno pe i kosperi koe na toki o skono lau. Tāno koe ke sāpate pāme. Kau ke pe ki mea koe tānoa ko whakaamu. Ke toi whakamanatu ka tau tolu. Pea peheni ono wharea. Ki tamasi, ki tāhine, o whie mau koe sisu. Pea kau hinga e whie mau koe sisu, o tānoa kia e himi koni koe te tau hiwai, ko koe ai ki koloa kāno kato ai eiki. Pea koe ki koloa ko ia unde whakaamu, ke mau pe ke isi, ke i lelei e loto, te ke ilo kai haa. Ka koe ki tala noa en, na mu whanongo pe ki ai, pea mu osimahino pe ka mu tolu whanau e ki tala noa koe ni. Whanonga atua si sume mu ne kau ako, pea mu e fukakai, ke na uoko ki se usarema ki e kātoanga. Na whakao whio whio tu koe ki he mu unga ko orive, o kuia e ongo ki kolo ku tu uofi mai ai. Ko pete fesi pea mu pe tani. Arewa si isu o whekau e ongo ako, whekau e toko ua he ne kau ako, ke nāo ki pete fesi, o kuia e ki asi ai, koe ki asi au kuno o taki, pe au kuhehengi, o koe tia ke hatahai a hekai. Mohanga vete ki asi koe a taki mai. Peka poe hanga hataha e ke atu poka mea kumo vete ai ki asi, pe mo talange, o whie mau e sisu. Pena hanga rewa, o vete ki asi, o taki mai ka sisu. E whanau, o whie mau ki tau tolu e he eiki. Peko taimu kou whie mau e ko ki tau tolu ko he eiki, paku hanga rewa he siasi, o tokanga i ki tau tolu. Ko ki tau tolu ko e koloa. O kuia i tau mahu inga, pe o kuia i pa moho tau aonga. Pe koe mea o tokanga i ai ki tau tolu ko tau mahu inga, pe moho tau aonga. Te tau aonga ki whonua, te tau aonga he siasi pe moe lotu, pe te tau aonga ki ho tau ngahe whamiri. O whaampe whanau, ke kau he alu ka sisu. Ka hanga sisu o ngāwe ki koloa lelei ko ia, ko koloa aonga. Amen. Ko e polokalama, o ku tutuni ke tau whae e lotu. Ko e lotu tāpuake a kau me mipa, o e potu ngāo e Polisi Tonga. Ko e tau whae e lotu ma a kau me mipa, o e potu ngāo e Polisi Tonga. Peko whakahoko mai, kui heni pa mo e kau Polisi tutuku, o nau ikuna o nau whatongia, peko nau kau mai. Peko whaamu ke nau kau mo ki nau tolu, i he lotu ko e ni. Peko dai ke whae lotu, kore peke he tangataki pasteni, ke wanga pe mua o whakafofonga siasi, ai whakamalo ke potu ngāwe Polisi Tonga. Ko hia ko mo whatongia, ke malu i ki mautore ka kai whonua. Ke muhanga malu i mau totonu, ke muhanga malu i mau ui, mo e mau koloa. Ke muhanga malu i mau tau ataina, pe mo e mau merino. Ko whafonga te tala monu, pe mehe siasi. Ai ngāo e lahi mo oski a verenga. O mau malu ai, pe malu ai mo e whunua. Pe mau whaampe,
ke mu mauiwi, ke mu mau ke resi, ke whakahoko whatongia, ke kei tonga ai pea tonga, o tupupua. Koe ko kore atu, ke potu ngā au e Polisi Tonga, kau maa e kau Polisi tutuku, ke mukata ko me hake o lunga, ke Fakata'u Lotu. E o tua, ke tāpua ki mai, mo ke tauhi, e potu ngā au e Polisi Tonga. Petu pe mua ke malama mai, ai fofonga e a Fiona, whai hona wha mama, pe whakakeresi o omi ai mawhai, kou hi koe malu o mauwhanua. Ke hāngai fofonga mai a Fiona ka te kinau tolu, o ke omi ai merino. Merino koku rea ki ai apostolo, merino hea ku mamma he tatae ata mai ko toape. Koe merino e tene malu i ho maulo tope me mau ngai whakaukau. Tāpua ki mai eo tua, ai ek-minister Polisi, kau mai komisiona, kau mai kau tokoni. Tāpua ki mai kau taki ngā aue, oi waa whai whatongia ko toape, ai potu ngā Polisi Tonga, o whakamunu ia pe whakaola mai milangina. Tāpua ki mai pe me kauongosia, na nau muake whatongia, ko lawa e nau ngā aue. Tua mauhiki mo hapai, ai potu ngā aue o Moimoi atu ki hea Fiona. Loa matolua e fui kreso i tāni tina, o whakoloa ki nau tolu. Ia sisu kais ko alo, ka ko mau whamu ui. Amen. Mau me aifu. Tau kato ki ngai whanongonongo. Whakoi e si tātalahi Falelotu Centenary e Lotu Sespesilan tau tai nā Tonga. Sa tini iki lorohea. Ko rea pa mea ngō pulu lau toi whasāpate. E whakahoko pe e lau tohi i e hawhi a e wā a e whiawhi. Ko e pōkalama o e Tongatapu. E kamatai a e whiawhi he taimi whitu. Hiri a e malanga e whiawhi. Ko e pōkalama e kamatai he taimi whitu ki Ouau, ki Kalowhiama o e Puef. Ka ki Kolomotua ki he papai o Wesleyan. Ko e malanga Pulelulu, o kore te tau whakmai, ke whakakato e malanga o e henghengi Pulelulu, pe toki hoko atoi pe a e pōkalama o e Tongatapu i he taimi whitu e whiawhi, whakakato pe ki he ongo holo o e siasi. Ko e malanga pe kia, o e ahawhalai te whakakato pe i he taimi hongo fulu. O kore atu ke siasi e taritari a e kau tagaptanga ki he Kalowhiama e Puef, pe ki he papai o Wesleyan i he whiawhi whalai te. Ka pongpongi, te tau whakakato pe a e pōkalama Tongatapu i he ongo holo o e siasi. Kalowhiama e Puef, pe ki he papai o Wesleyan i he taimi whitu. Maro. Kei himiwa e lawa tu e nspe ki ta maalunga o wha paseka. Ko e whalawhalahi miho noua mai malanga Fakafeta'i e pongpongini. Ko noono ngiau mahiwa o e whalawhalahi mi. Ono noa hiwa mu kātaki o mea hake ke tau hiwa. O kukumi e he eiki ai whanau maana. O ku tau ki nau tolu ke whai halakanga. Pea tū e ne tohi a ho mou hingoa ai koloa ka ano kato ai eksiova.
Ka ke hange e koe ai uraki fo. He ne tō pē maana ai mea kotoa. Pea tū e ne tohi au mohi ngoa. Ai koloa kano kato ai eksi hova. The presence of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Your Royal Highness, Crown Prince Tupoto'a, Lord Tangi Ouau Nuku'alofa, the Brigadier General, Lord Fialakepa, Lord Malpo, and members of the nobility, the Honourable Minister of Education, the Acting Prime Minister of Tonga, Honourable Dr. Uhila Moilangi Fasi, Your Excellencies, the Australian High Commissioner, Japanese Ambassador, and members of the Diplomatic Corps, the President of the Church, Right Honourable Reverend Dr. Devita Kolaia Havea, and members of the clergy, the Commissioner of Police, Shane McLennan, and the assistants for today's service, and members of the Tonga Police Force, and special acknowledgments as well to Your Royal Highness Princess Halaivalu, Princess Eliana, Princess Salote, and the palm-waving children of the Centenary Church. Ladies and gentlemen, for the benefit of the non-Tongan speakers present this morning, I have the privilege of firstly introducing to you our preacher this morning, the Reverend Tu'amahe, and presenting a brief outline of his message, which will be offered in the Tongan language. We are delighted to welcome Reverend Tu'amahe to lead this morning's service and offer us messages of encouragement from God's Word. Reverend Tu'amahe is a retired minister of the Free Wesleyan Church of Tonga. He served the church for many years and became the superintendent minister of the Ha'apai district before retiring. Reverend Tu'amahe continues to serve the church in his capacity as an ordained minister of the church, member of the Standing Committee, and lifetime trustee of the church. I represent Reverend Tu'amahe and warmly welcome you to this most significant Sunday, the Tonga Police Annual Divine Service, and also, as for many years we have celebrated with them Palm Sunday. We also understand that this service is a final and farewell one for the Commissioner of Police, Shane McLennan. So I convey to you our heartfelt gratitude for your years of undivided and dedicated service to Tonga, and may I pray God's blessings and grace be upon you as you continue to serve His people with your skill and expertise in your journey ahead. And on behalf of the Free Wesleyan Church of Tonga, may I convey our gratitude to the Ministry of Police for your service in providing protection and upholding law and order in our community. May God continue to strengthen and guide you in all you do for our nation. Today's sermon is based on Luke chapter 19, verse 38, which reads from the New International Version, "Blessed is the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest." The theme is a triumphal entry of the King of all kingdoms. Palm Sunday is based on the gospel narrative of Jesus entering Jerusalem on a donkey and being greeted by a crowd waving palm branches and shouting, "Hosanna." It is known as a triumphal entry because the very act is a symbol of Jesus' messiahship and kingship, and also a symbolic act of peace.
The elements of the event symbolize three kingdoms or realms over which God presides. Firstly, the realm of humankind, represented by the stones. In being reproached about the people shouting out, Jesus replied to the Pharisees, "I tell you, if they keep quiet, the stones will cry out." Secondly, the realm of creatures, represented by the humble donkey on which Jesus rode. Thirdly, the realm of plant life, represented by palm leaves which people waved to him as he rode through Jerusalem. The triumphal entry establishes the supremacy of God's kingdom over all kingdoms, realms, or nations. In contrast to the Jewish concept and anticipation of a mighty and powerful Messiah who would save them from their oppressors, Jesus' humble act was a compelling statement of servant leadership, that the way of the victorious Messiah was the way to a cross, the way to the cross, where triumph was defined by sacrifice, crucifixion, death, and resurrection. This is a way, this is the only way to man's salvation. That is the essence of the triumphal entry of the King of all kingdoms. It portrays a humble Savior whose journey through Jerusalem to the cross became the everlasting symbol of kingship. As we wave palms today, may we dwell on the sovereignty of God, the King of all kingdoms. Amen. Taka mo e awhia toa mafi, i tau loto ngā i pongpongini. E ko kore whakamore, te hūwhanga atu he Fakata'u, ko kakato, te me tahine pure ako e koris kunsalo te. Kaya tābe ki uhanga o whakailo ngai, ai ahoni. Ko lawe be ku ose tai mi, pe ku ova. Ka tuk be mua, ai ki whainga maaria ko e ni, ke uhanga o whakafofo ngai, ai hounga ka tiki tau tolu, ai mahu inga whanonga ko e ni. O e sabat pāme. Koe ku potu folfola malanga, ko speri honu tohi e luke, o fulmahi vai wahe, pe ko hono tolu ngo fulma walu e wesi, o gia e rea ko e ni. Hoto ofa gia dea o hoko mai e huafa e ki, ke ai hamerino i langi, moa gloria i lang tau potu. Koe ku kawenga malanga, koe haere whaka eiki, ai tui o ngahi pureanga. Koe haere whaka eiki, ai tui o ngahi pureanga. Ko na tula, o kia e pureanga la lahi ai tolu. O kia e pureanga a kau, pa kia e me pureanga manu, pa kia e me pureanga maka. I tau unu atu ke whamanatu e ahoni, hange ka te au, koe ngahi pureanga ni kotoa. Nā nau kau mai, he whukātoanga koe ni. Nei ai as, nei te eki he kasi, koe asi he hengi. Kana e taki mai kia sisu, pia lava ki heka ki ai.
Na e ka kaina na uvete hona pulu o ai ki he asipe whakaheka ki asi su. Pena e be mo e ka kai na nau tūsi e pāmi o e hala ke whariki a ke hala pe vete pe mo nau ngai pulu. Koe whakahai ko ka kato pureanga. Ke nau kau he hosana pe nau kau he ofa. Hanga he whai ko speri o whakarea a vesi malanga e ahoni o peheni. Tauange ke tāpu e kina e tui o hoko mai he huafa e ki. Tauange ke whakatoka hamerino i langi. Mo whakalangi langi e o tua. Aia koe whakakau e kātuanga koe ni, pe mo hosana koe ni, hangeha foi tala monu. Koe tui enu ngai pure hanga ku haere mai. Pe koe tui koe au tala noa ki ai punake. E pau mo ona ke tui whalewlewa. E punou pe ki ai kotoa e whahinga mo lea. Tukulolo ngai pure hanga ke whakahai koe tui eni. Mahalo pe koe whanonga pe mo e kaunga whanonga. Na ia ni ihi aina nau, na kaite nau amanaki ki nau tolu. Koe misa ia ni ko hoko mai. Hangena nau amanaki nau tolu ki hataimi kehe. Ka koe whakailonga, koe hoko mai ai misa ia ke tala merino ki mamani. Na ne heka ia asi. Koe whakailonga hatui. O kai ko hatui ke tala tau, ka koe tui ke tala merino. Ka koe tui ko ia, nei kaita tau ene whakau me mo fufononga. Na whakau whanonga koe tui eni, io, o kumoni koe tui ia. Kana e whakau e tui ia koe ni, ko ia ko se vaniti. Pea ku tānoa ki ai e punake, nā ne tuku e ia langi mohono masani. Kai hoko mai ki mamani, ke whai ho tau hui. Koe hala whanonga nai whai e whanonga. Nai kai ko hala whai ngofua, kia sisu ke whanonga ai, pe haere ai. Koe hala ia nai whai ngata. He nai whonu mamahi, o au ke tawhia e alo i mata. Hufanga e whatapu. Fie ka kai koe whanonga tokua koe whanonga wha eiki. Ia sisu koe hala whanonga oi mo ui whakasewaniti ke omi merino ki mamani nai fōu e hala whaingata. Fōu e hala whaingata. Pea ku tala noa ki ai hiwa se waniti he sāme o e ahoni. Se waniti koe ni nai tangi beka sihova ato nai. Hangarewa sihova omi ai elelo e tamaa koki ai. Pea ku lava e se waniti ke ilo harea ke tokoni ake hataha ongosia. Pea koe se waniti koe ni, nai hanga e sihova toko ni ia, pea uei hono te ringa ke whanongo. Pai he taimi nai whanongo ai tala mai e palo whita. Nai kai ke talangata. Pea nai kai ke toi whokia ki tua. Ka nane tuku hono tua ke he kautaa. Mono kou ahe ke kau fuskawa.
Pena ne ngāwi, hono fofonga, ke hangeha makahunu, ke oua lava hano whakalaia. Ai whakamamahi koe whai ki ai. Pea tānoa e palofita, i e hiwa e se vaniti. Ko ki nau tolu na e whai e whakamamahi mo whai e whakalaia. Na nau ngana kotoa pe, hangeha mo tu i kofu. Pana e keina ki nau tolu e he ane. O whaiho nau whakaauha. Io, koe se wāniti, wharenga mamahi, o ku fōui e hala whaingata. Ka koe whaingata o hala koe na ne whanonga ai. Tala noa kia i piserio e ahoni. Ko hono whaingata, he na kei tene toe lau e ane tatau mo o tuake haaki puke ki ai. Kana e hanga e se wāniti koe ni, o whakamasive siwai e ia ia. Pene tō e anga tamai o eiki. O whaitalango fua, ke mate, ka koe mate he kolosi. Pea koe ora talango fua e mate ki he kolosi. Nai hanga he o tua, o tuku ka teia hingoa e maulunga e hato hingoa. Pea koe tō taha ko ia, ka pawe iai hatui i langi mo mamani, pea peluki ki ai. Pea ka pau ki aha e lelo, pea whakamo oni, ko tau eiki eni, ko eiki eno e merino. Ko ia tene whaiho tau huhui. Ka pau koe whaitau eni o e reni diva mo whaitau e whakamamahi. Pea ko tau whaka osi, pea ko tau amanaki ke tau hanga i kuna, a whaitau. Se asio eiki, koe hae mea te ke whai. Koe whanonga ai mo e tala ho nau o wha, pea mo nau tala mo nuu, he whanonga nei whai. Pea koe whahinga ofa nei tala aki a tala mo nuu koe ni, koe ofa pena e tangi mui mui. Nei kai ko ha ofa nei alu mo foki, ka koe ofa pena e tangi mui mui. Pea ka pau koe tūkunga ia, oe o whape mo tala mo nuu, e ne fuhulu mo tauma maa pe he whau. Koe hāte tau whai, i ahoni. Nā koe wai hala to tonu eni, oe reni ti, ke whai hatu kuange. Ke whai hari aki. Mo whai ha tau whakamamahi. Kou hiko ha kovina tau whai. Ka tau whoki ki heiki. Me ai ana tau tapa ki ai, ai whatu sāme o e ahoni. Kia sihova ke tokoni mai. Kou hange pia tangata mate. Kai te whaha manatu ia ki ai. Te kou hange haipuri aki. More hoku mahu i ngā pia osi pia mo hoku aonga. Kai fakafeta'i. Toi fakafeta'i. Nā kei whalala pe ai pēteri ake ke sihova ko ia hana whakamo uianga. Peka pau ke whanonga eni, o tau kau he kau ngā whanonga, tau kau he o wha, tau kau he ho sana ue pāmawawa. O tāu pe, ke hanga he karisteane o whailonga ai.
Whānoa kai a ni mataha noa himi. Hanga he puna ke o tala lotu e ni Fakata'u ia pa mai eiki. Ma kia e vese upeheni. Ko hoku ngutu mo hoku reo. Sila be ko ho mea. Te uhiwa aki pe a koe. E whakaongo pe ho rea. Ko hoku ni mae mo hoku wae. Fakata'u i pe. Ke whai ho whekau. Whailonga ia. Ho tau ofa. Ki he tui o ku hoko mai i he huafa eiki o tau whamuui. Te mo tau eiki huhu. Tau whowai. Whai au tau whakahao-haoa. Te tau hao-haoa. O whata tau ki whinangalo e o tua. Amen. Kei o malangai e pongpongini. No tolu ngeau me ua fulu mataha o himi. Tolu ua taha. Ka moimoi ka mo meha ke tau hiwa. I hau ki sai o ne aho tau mi sai a. Ke ne wha mo uia e kakai hia. Ne kai masiwa i he wha malo. He nai whai hosana he ngahi whanau. Tau hiwa. Hosana, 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 Hosana ki ho tau eiki. Pea aku kei ofa ke whanau iki, hei eiki ko sisu i he māmarerei. Tau whakataha ke a ia, o whai e tau hosana ko tau misa ia. Tau hiwa, hosana, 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 hosana ki ho tau eiki. Waosi, he ka pau te tau vai hono whakaha. E o ngongo le rei ho tau misa ia. E hiki hona ureo he ngahi maka. O whai hona hosana ho tau whakama. Tau hiwa, hosana, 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 hosana ki ho tau eiki.
Tres o tau iki ko Sisu Christ. O whae o tuaba me whio he lau maari maoni o ni. Ke ia te ki tau tol ko toa pe ia o tai ngata. Amen. Koe kakato i Ouau Lotu Fakafeta'i Fakata'u ai Polisi Tonga ke wafe wanima. Whakate whamawharanga tonu ko i pongpongi ni pe me Falelotu whamanat Centenary o Lotu koe sias Wesleyan tau taina Tonga pe me Nuku'alofa koe sapate pā meni a tā tolo e peleri wafe wanima. Koe tatake o au ko i pongpongi ni ne whao koe i whapalasa e kau hiwa ai potunga au e Polisi koe ui ke Lotu e whao ko i Whewhikau malanga e aho e whako i e whewhikau tua mahe. Koe himi uraki ne lawa tuia Agnes toi umu whakaolai whanga vaea. Koe siupilate tataki pe ia e iwi palasa me kau hiwa potunga e Polisi Tonga. Koe lotu ke mau kenesi whako pe ia e whewhikau malanga whewhikau tua mahe. Koe lotua e iki. Koe Same ne lawa tuia Same uraki e pule polisi malunga leo leo o selosia Senituli. Koe Fakafeta'i Same tatakia i whapalasa me kau hiwa potunga e Polisi. Koe lesan uraki lau ia Komisiona Polisi Shannon McLennan. Koe antema uraki Hosana koe whaihiwa ne tatake atu ia inspekita polisi tauwha Waterhouse. Koe lesoni honoua ne whakatu ia e tokoni komisiona Filipe Fifita. Pea haukatu ki he andema honoua pene tatake ia polisi malunga at naisa tau mo peau. Koe Nesa nuna tolu ni whao koe polisi Simon e Fifita. Pea koe tawaki i kau mewi pa potunga polisi whao koe ia e whiwhikau malanga, whiwhikau tua mahe. Koe ngai whanongonongo ni whao koe tui se totalahi e Falelotu Centenary sias Wesleyan tau taina Tonga sa tini iki lolohea. Koe himi hono ua ni lawa tu ia
inspeki ta malunga o whapaseka. Koe malanga, pe mo Fakata'u, Fakata'u tua mahe. Pe mo kawenga malanga, koe hae le whaiki o tui o ngahi puleanga. Koe himi tolu ne lawa tui a inspeki ta malunga haisikolu a Centenary. Pea mo kelesi ne whakoi pia Fakata'u malanga o ahoni. Fakata'u tua mahe. Koe ki mafi, pea mo fasi whakafonua. O kakatoa i Ouau malanga Fakafeta'i o pongpongini. Whataonga pēne au taklele atu whamawhora, kia tapa pēu ki maua ia ui le te owa 5.5, ka maa whoki, ai tau pēsi Facebook a BroadCom e pēmara 5.5 broadcasting o wata e whalahi. Pea mehe pot ngau e Polisi Tonga, i he te teo atu ko ia o e wike tapu, a pongpongina. Whunga e te kau whakafotingia ko ia o e ahoni, pea mehe wharato Centenary o Lotu. Alexanita pita taka fua ka mafoki alpate kisina kwa umesa ke famukioa ka momea toa fatu.